Bu, sadang mangaji duo kali se ambo dulu kutiko ibu iduik, urang rumah ambo iduik, mangaji duo kali. Dulu ambo kan jo Honda se pai mangaji ko nyo. Ka Bukiktinggi, ka Padang Panjang ko mancilok jo ambo jo Honda mah, umua-umua 45 tu. Iyo kan? Atau ambo pulang liak. Anyo tagak se di kain pintu tu. Baa ndak lalok, Bu? Cameh den jo Uda, kok jatuah ke di jalan, Uda tu laki den. Ha, tu. Ha, co itu ibunyo jo awak. Kalau ujan-ujan ari tu, anyo tagahan ambo pai mangaji. Jan pai lo lai Da, ari ujan. Dek patuah jo inyo, ndak pai ambo tu doh. Ampia ari ka magrib, tibo telepon. "Ustaz, balun nyo tibo," cek. "Ari ujan," cek. "Ndak ado ari ujan siko doh," cek. Ujan di Limau Manih, di Palinggam indak. Ah, bisuak-bisuaknyo, doaan se Uda salamat di jalan yo. Ah, pasang mantel. Ambo alun baelem urang lai, Bu. Ambo lah baelem tu. Di siko ko kain saruang bakabean, samo jo pejuang Palestina. Ndak ado kanai angin tu.